Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulí de, ki fúni ai. Bangladecor hókumote ar dase Mahbubul Alom Muinor bái tará, zibá niki Mohibbullare hone maijje hone dóijje, ín dase hono attú ottá no zane, attú isa ekkán document nai de, héndilla manúcor dháke zaiyóre zon maze asé. Ín Kukulinge hoódde ínor maze hítar abas, Mohibbular abas. Te ínor maze document no tóre niki? Tóre ne document hoódde ín. Kukulinge hoódde aga buijje ín beggún buzái diyé de, maze Bangladecor hókumote de asé, Mohibbular maze de document ar zeçé tuwai no fa héçe de asé, beci hosto gorí de asé, document neela foredde. Atikka hono mangor sato hono hítattu ekkán hotá ekkán gollot óile giya, aijja ekkán fusár lor, hailla ekkán fusár lor. Óite fare honodin gollotor maze ekkíni gorí document neeli aiccé, héiya, héiya, hoódde tui maijjós de. Zehón uggwá gom manúic uddá aijja ekkán fusár loi, hailla ekkán fusár loi, illa fusár loiyar maze honodin tera mera óile mattor héi hoódde tui maijjós de. Yíanor maze endilla hodún mamala hodún tuwa duwa. Yíanor maze tuwaite muckil ói zagói, document tóraite de asé duk ói zagói. Te ín de asé nizor mukke zabir de asé, ín de asé Bangladecor hókumote ín de asé no tóre niki, tórai no fare walla. Naki ére hodún bout dhoilla dhoilla ókkol hotá asé. Kudale hoóde bukor uzu tane, fiçor uzu no tane hoóde. Hono rasta yíanot maze fori táikke na hono abas. Document tuwa buli hoór, Mohibbular maze de ínor de asé forman tuwa buli. Ín loi hono bud besana no goré balla. Hotá ín neele de beci deri ór, to maincé yá nela diya motto. Mahbubul Alom Muinor sáb, ínor babote ki buzí faro tui? Ínor babote kenek gorí zanile hoi aiccó na. Yíanor maze ínor hotá hoddúr luwa za, hoddúr luwa no za. Okke zadde. Bangladecor kemot ók, Arkanor bútore ók, ze hono zaga boza ók, ata saile tuwa saile, zeén niki Rohingyar bútore matá di uçé, héinor fore mosibot. Fakka zukka mosibot. Héinor fore zagói. Ósatolla Bangladecor maze mone hoile ze hono uggwá matá di manúic uiththé, híte noóile ARSA-re sabut gorók ar de no gorók, koume ziyán hoór yían de asé, manok ar de no manok. Óito fare ze hono din híte ze rastar maze asé, híte ziyánore fosón goré, híyanottú óito fare Rohingya hono dhákottu ar dhákottu zaiyóre hámaka faida óile, Rohingyalla faida óile. Lussán óile de asé, yían de asé lussánor hotá. Montor hóti ódde mamala ín beggún de asé zibá niki matá di uçé. Ze hono uggwá manúic matá di uçé, Rengunor maze ukoni accíl, ukonire de asé dóngco goilló. Indonesiar pilingottú lami mottor. Baade mastor Muhibbulla uçílo, Muhibbullar uore dóngco óilo. Yá de asé Zeinor lanta lanta koumolla ham gorók ar de no gorók. Fakkai takkai mamala inor fore ge zagói. Koumolla ham gorók ar de no gorók, iín hono nuaiyar hotá óito fare. Añárattú ehón social media tók ze hono ekkán zaga bo zaga, ze hono ekkán duniyar kuna kunar mazé abas tulí de héçe hono ekkán endilla hono uggwá maincé garanti diyaré endilla hono abas añár gún sóiyi original. Añár hotá fúno, añár hotá lo. Rohingya manúic zedún asé, edún asé endilla ekkán dolil diyaré hono ekkán abas di no faijjum. Nizor abas sóiyi de yián de asé, ar uggwá maincóre añár yián garanti, héen hoiyaré duniyar kuna kuna zedún Rohingya asé, edún hono héndilla garanti diyaré abas di no faijjum. Óito fare, añára opposite uggwá manúic hoódde, hítar átor mazé ki asé, ki nái, híyan aññí no dekír. Mantor hálotor uore aññí ibáre ki hoór, ibáre de asé aññí tohomot lagaiyaré, thaimor uore munafek hoódde héndilla uddúa mamala ókkol asé. Mantor hítar duara gura Rohingyattu faida óibo de yián hono Rohingya guraye no dekér, aññí nize no dekír, aññí híbare de asé tohomot lagaiyí. Kiyólla añárattú hono ekkán attú attá nái, hono uggwá hókumotor tola nái, hono uggwá gutgudda manúic nái, kessú nái. Te yíanor mazé de asé hár uggwá Rohingya manúic endilla matá di uçé de híinore de asé añárattú solonnan daitto bone. Kiyólla hono uggwá garanti nái. Gom maincóre añára de asé hóraf hoóidde asé de, montor híbar bútore gura Rohingyar notija ekkán óito fare, hono hálotor mazé hono dhátu uçí aibó de, híyan de asé añára no dekír. Hár uggwá Rohingyalla baf ór sa, fakkai zukkai, fakkai zukkai de asé, matá di ziín uçé manúic híinor fore ge zagói mamala. Yián Ataullah sáb. Háfez Ataullah sáb dóra háibar age lóti endilla gura Bormaye adde Bangladece tottor adde honila Háfez Ataullah sáb dóra háibar agottú Bangladecót mazé 100ot mazé 90% lóti manúic hóde Háfez Ataullah sábore tuáñra sáat do, Háfez Ataullare sáat do, Ataullare sáat do, Ataullare sáat do. Bangladecót mazé 100ot mazé 90% aró bec óit fare. Háfez Ataullare sáat do, tuáñra Rohingya beggún de asé íballoi zoriyóre tuáñra ham goró, larái goró. Bangladecór uggwá dhuloni fuain uddúa de asé, Háfez Ataullah sábe ki gorér, ki no gorér, híyanor mazé deikké de héçe bútore. Aziya héen uggwá dami manúic Bangladecór fore bondi gorí aijjé de yíanor babote de asé. Hono hóbor nái. Háfez Ataullah sábor lanta lanta aró só fañszon manúic de asé, edún manúic bondi gorí aijjé de. Añárar Rohingyar ekkán gura hezbetar. Híbar duara ki ór ki no ór gura Bangladec thíyaye beggúne zano de héçe bútore. Aziya eén uggwá añárar koumor bútore dami manúic, eén hodún dami manúic onorár Bangladecór bútore de asé bondi gorí aijjé de yíanor mazé. Añárattú uggwá honó ain kanun nái ri, honó ekkán de asé, añára lo kanunot zaiyaré de asé, onoráre kessú hoói no farir, dabi gorí no farir, honó ekkán buzá zai no farir. Aziya añárar eén hodún dami manúic bonti gorí aijjé de, bonti gorát mazé óidde fare, zanor hóti ódde héen ekkán rastar mazé zaiyaré fori táikki de. Añárattú honó ekkán takot nái, honó ekkán hókum nái, honó ekkán de asé, kessú gorí no farir. Nizam mari saái táa foijjé Google loi fán gorí aré. Aziya endilla endilla hodún manúic hodún bonti gorí aijjé de, inor babote honó ungic nái Bangladecór hodún maincóttu. Honó ungic sára félai aijjé. Añárar uggúa en dami manúic félaiyóre baade aró óde óde mamala ziín naki matáwala matáwala asé, híinor fore mamala ókkol soli zargói. Bangladecót mazé idún manúic ziyól hánot gólai aijjé dé, hon torika loi gólai aijjé dé, iínor honó ungís nái, honó hóbor nái, iínor bisar honor gorér? Hé? Aijja añárar uggúa en dami manúic Bangladecót gólai aijjé dé, iínor bisar ebbe no uçé niki? Bangladecór hókumotottú iínor ebbe insáf ebbe no deké niki? Afsúsor hotá. Moroiya mori giyé goi ya, 3-4 bosór baade óde óde Rohingya lussánot honó ekkán, honó din fáisala luwa foille mottor, honó uggúa maincór loi ducmoni hásil gora foille mottor, ikká tikká akká zokká lagai diyaré de asé, óde óde zibá matáwala uçé, híbar fore fore goi. Yián de asé añárálla lussán asé, bout lussán asé. Aijja en uggúa Háfez Ataullah sáb, añárar dami manúic Bangladecót gólai aijjé dé, yíanor mazé honó hóbor nái, honó ungís nái. Kiyólla gólai aijjé, kiyólla giya gorí aijjé, iín de asé, aijja Háfez Ataullah sábottú ekkán hosúri táite bóli. Aijja social mediar mazé keéngoittó bandore Google olle goittó ni, ehón social mediar mazé uggúa maiyafuain de ekkán hotábattára hoór giya hoór. Ekbare duniya agagura toltol ói zagói honor bútore. Hé, fálana dasana, hodún tentana, hodún berbera, hodún giya goré. Aijja zodi añárar endilla uggúa Ataullah sábottú endilla ekkán hosúri táite bóli, Rohingyare siri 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 no deháito no, íbare aní aní aré de. Honó uggúa daksára manúic, ekkán daksára manúic, fú dile dúl no táke de héndilla uggúa maincóre de asé Bangladecót mazé héngorí bondi gorí raikké de yíanor honó bisar nái. Aijja moroiya mori giyé goi, 4-5 bosór ói giyé goi. Amottú yíanoré kesa gorí tuliyaré amottú hoóde maincóre, ziyata maincóre de asé mari félaibolla kucíc goré. Mamala uán ikká gorí aníyaré añárar koumoré de asé gorom goríbolla kucíc goré. Yíanot mazé táai zaigói. Yíanot mazé fori zaigói. Allaye, borat bora hoóde hálit mazé háli. Mamala híkka ói zagói de. Kualot mazé accíl keén goijjé bóle. Sai tágo oneri, óuror Allaye de dekér.